Tolu tiko na noda lesoni. Ena iVola Tabu makawa na Aisea wase 1, 10 ki na 20. Ena Veiyalayalati Vou, Matai ni Korinica 3, 5 ki na 23, kei na Taito wase 3, tikina e 4 ki na 6. Au na wilika na ivakadewa vou, sega na nomu iVola Tabu, vakarorogo vakavinaka. Ni rogoca na vosa i Jiova, oi kemudou na iliuliu mai Sotoma. Dou vakarorogo ki na ivakaro ni Kalou, kemudou na kai Komora. Sa kaya o Jiova, a na cava na kena yaga vei au na nomuni soro e vuqa? Sa rauti au vinaka na veisoro kama, na sipi kei na uro ni nomuni manumanu maroroi. Kau na sega ni taleitaka na dra ni bulumakau kei na sipi se na me tagane. O cei sa tukuna vei kemuni na veika oqo? Mo ni lako mai, mo ni mai qaravi au. O cei sa tukuna vei kemuni mo ni buturaka na noqu lomanibai? Au na sega tale ni vinakata na nomuni soro tawayaga. Kau sa vakasilataka na nomuni ka boi vinaka. Au sa sega ni vosota rawa na nomuni solevu ni vula vou, siga ni vakacecegu kei na nomuni veisoqo vakalotu. Era sa vakacacani kece ena nomuni valavala ca. Au sa cata na nomuni solevu ni vula vou kei na nomuni veisolevu tabu. Era sa icolacola ga vei au, kau sa oca ni colata. Ni o ni laveta cake na ligamuni ena masu, au na qai gole tani mai vei kemuni, veitalia sara na levu ni nomuni masu. Au sega ni via rogoca, baleta ni sa duka na ligamuni ena ivalavala ca. Ni vakasavasavataki kemuni ka vui kemuni, ni kakua ni cakava tiko na veika ca. Na kena kau sa raica ni o ni sa cakava tiko, ka muduka sara na nomu itovo ca. Ni vulica mo ni caka vinaka, ka vakasaqara me caka na veika dodonu. Ni vukei ira era tabaki sobu, solia vei ira na luveniyali na nodra dodonu, ka taqomaki ira na yada. A sa kaya ko Jiova, ni lako mai, meda mai veivosaki vata. E dina ga ni sa ka kulakula na nomuni valavala ca, ia sa na vaka ga na vulavula ni waicevata. Kevaka sa damu vakula, sa na vaka ga na vutika ni sipi vulavula. Tikina 19. Kevaka ga o ni talairawarawa vei au, o ni na kania na vuata vinaka ni vanua. Ia kevaka o ni sa bese ka talaidredre, ni sa na mate ena iseleiwau. O i au, o Jiova, sa kaya oqo. Qori na vosa ni Turaga. Kena ikarua ni noda lesoni ena sigalevu edaidai, na vosa ni Kalou vei keda, me sa na vakarogotaki yani mai na ivola nei Paula, matai ni nona vola vei ira na kai Korinica, kena wase 3, tekivu ena tikina e 5 ka laki cava na tikina e 23. Ia ko cei ko Apolosa, se ko cei ko Paula? A italatala wale ga dou sa vakabauta ena vukudrau, me vaka sa solia na Turaga ki na tamata yadua. Au sa tea koi au, sa vakasuasuataka ko Apolosa, ia na Kalou ga sa vakatubura. Sa qai kaya wale kina, ko koya sa tea kei koya sa vakasuasuataka, ia sa levu duadua ga na Kalou, o koya sa vakatubura. E rau sa tautauvata sara ko koya sa tea kei koya sa vakasuasuataka. Ia na tamata yadua ena rawata na kena isau me vaka na nona cakacaka. Ni da sa dau cakacaka vata kei na Kalou, dou sa were ni Kalou, dou sa vale ni Kalou. Me vaka na loloma ni Kalou sa soli mai vei au, me vaka na matai ni vale sa vuku, au sa viritaka na yavu, a sa tara kina e dua tani. Ia na tamata yadua me sa lewa vinaka na ivalavala ni nona tara kina. Ni sa sega ni rawata e dua na tamata me viritaka na yavu tani. Ko koya ga sa viritaki tu, ko Jisu Karisito ga. Ia kevaka e dua na tamata sa tara cake na yavu oqo, na koula, na siliva, na vatu talei, na kau, na co malai, se na vu ni sila, ena vakatakilai na cakacaka ni tamata yadua. Ni na vakatakila mai na siga oya, ni na vakatakilai ena bukawaqa. Ia ena vakatovolei ena bukawaqa na cakacaka ni tamata yadua, se sa vakaevei na kena ivalavala. Kevaka sa tudei na nona cakacaka e dua na tamata, sa tara cake ko koya, ena rawata na kena isau. Kevaka ena vakamai na nona cakacaka e dua, ena yali vua na kena isau. Ia ko koya ga ena vakabulai, ia sa vaka na bula mai na bukawaqa. Dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou, sa tiko vei kemudou na Yalo ni Kalou? Kevaka e dua na tamata sa vakarusa na vale ni Kalou, ena vakarusai koya na Kalou. Ni sa savasava na vale ni Kalou, ia sa i kemudou oqo. Kakua e dua me vakaisini koya vakai koya. Kevaka e dua vei kemudou sa nanuma sa vuku vakavuravura, me sesewa mada ko koya me vuku mai kina. Ni sa ka sesewa vua na Kalou na vuku ni vuravura oqo, ni sa volai sa rawai ira na vuku ko koya ena nodra ilawaki. Ka vaka tale sa kila ko Jiova na nodra nanuma na vuku, ni sa sega ni yaga. O koya oqo me kakua kina e dua me vosa doudou ena vukudra na tamata, ni sa nomudou na ka kece ga. Se ko Paula, se ko Apolosa, se ko Kifa, se ko vuravura, se na bula, se na mate, se na veika sa tu edaidai, se na veika na yaco e muri, oqo kece ga sa nomudou. Ni dou sa nei Karisito, ia sa nei koya na Kalou na Karisito. Me vakalougatataki keda na Kalou ena vuku ni nona vosa vinaka eda sa rogoca. Vinaka, na ikaulu ga ni noda lesoni, taito 8, 4 ki na 6. Taito 8, 4 ki na 6. Ia ni sa rairai mai vei keda na tamata na yalo vinaka kei na yalo loloma ni Kalou na noda iVakabula, sa qai vakabulai keda ko koya eda sa sega ga ena vuku ni cakacaka dodonu eda sa kitaka, ena vuku ga ni nona loloma ena isilisili ni sucu tale kei na vakavoui ni Yalo Tabu. O koya sa sovaraka vakalevu vei keda ko koya ena vuku i Jisu Karisito na noda iVakabula. Sa i koya oqori na vosa ni Turaga.